atum pusitame lam thedeni ta ilitum arjulong along. Laso aphi alanglitum pusitame pini na player aphan chepachini mate. Tong akemang ke ilitum akhei aphan pachingthur nangji pu lapuso akemang pen ajoksi pini ilitum kacharli adet le ilitum kapaphrangdun nangji kali, ilitum kapathu ahin pusitame ilitum ansose ilitum paphrangdun nangji pu pensi pini labangso LP, Langmepi LP School pathu aklam along dak Langmepi Head Branch pen chepahemphu ponsi pini labangso pathu aklam along pini alangtum pen organize si pini labangso pathu pini kepangcheng isi arni lo. Lasi ilitum akhei aphan pachingthur nangji pulote lata isi akachingthur lo pusi nelitum matha ponsi pini labangso kakhela bi ponlo. Lasi ilitum labangso football kapathu ke ilitum i-ok epran pen chenglok pini defense ahin pule ilitum chepatedunji pusitame ilitum football kapathu pen ilitum akerap longpiklo. Lasi neli lamthe pading oi. Angno ahai hang pensi neli lamthe pusitame repon ik cheklo. Kardom.